សូមជូនកម្មវិធីផ្សាយរបស់វិទ្យុខ្មែរពិភពលោកជាទីគោរពរាប់អានចាប់ថ្ងៃនេះនាងខ្ញុំខិរតនាសូមជូនកម្មវិធីផ្សាយរបស់វិទ្យុខ្មែរពិភពលោកសម្រាប់ថ្ងៃអង្គារ 1 ខែស្រាប់ឆ្នាំរកានៅប្រាសាទពុទ្ធសករាជ2505ចាលោកអ្នកនាងនឹងមនេស្ដាប់ជាទីមេត្រីក្នុងការផ្សាយរបស់យើងខ្ញុំនៅថ្ងៃនេះលោកអ្នកនាងនឹងបានស្ដាប់នេតិសំឡេងរំដោះជាតិខ្មែរដោយនឹងជូនភាពបន្តនៃបទសម្ភាររវាងលោកសសវណ្ណអ្នកនាំពាក្យចលនារំដោះជាតិខ្មែរនិងលោកស្រុនស្រួយស្ដីពីយុវជននិងនយោបាយតាមដោយនេតិសុផលរឿងអង្គការជាណោណានិពន្ធដោយលោកយាយទៀងនិងអានជូនដោយលោកសាមសវិតបន្តមកមាននេតិតន្ត្រីប្រចាំថ្ងៃ
ដោយព្រះពុទ្ធសាសនាសម្ដែងដោយព្រះតេជគុណសានសុជាស្ដីពីខ្សែជីវិតមនុស្សរួចហើយបញ្ចប់កម្មវិធីផ្សាយថ្ងៃនេះដោយនេតិពីនេះពីនោះរៀបរៀងដោយលោកសានសវិតចា៎ហើយជាបឋមនេះសូមអញ្ជើញលោកអ្នកនាងស្ដាប់នេតិសំឡេងរំដោះជាតិខ្មែរដោយថ្ងៃនេះនឹងចាក់ភាគបន្តនៃបទសម្ភាររបស់លោកសសវណ្ណអ្នកនាំពាក្យចលនារំដោះជាតិខ្មែរជាមួយលោកស្រុនស្រួយ ស្ដីពីយុវជននិងនយោបាយសອບសវណ្ណនិងលោកស្រុនស្រូនភាកទី2ទៅតទៅនេះតើឡើងមានការខាប់សម្លាប់មានការរំលោភកើតឡើងយើងគួរតែចូលរួមគ្រប់សកម្មភាពទាំងអស់ដើម្បីធ្វើការរាយការណ៍អស់ហើយទី3ដែលសំខាន់ដែលខ្ញុំចង់និយាយថាជាយុវជនមួយម៉ាត់លុះត្រាតែអ្នកនឹងហ៊ានតវ៉ាហ៊ានប្រឆាំងនឹងបទឧក្រិដ្ឋហ៊ានប្រឆាំងទៅនឹងអំពើអយុត្តិធម៌ហ៊ានប្រឆាំងនឹងបទល្មើសទាំងអស់ ពីពួកយើងជាយុវជនបើសិនបើយើងមិនការពារគុណធម៌មិនការពារសច្ចធម៌ផងយើងហៅថាជាយុវជនដែលជាទំពាំងស្នងឫស្សីឬក៏ជាកោសិកាអភិវឌ្ឍជាតិមិញកើតដូច្នេះយុវជនសម្រាប់ខ្ញុំខ្ញុំសំដៅទៅលើសកម្មនឹងខ្ញុំមានហេតុផលបីនឹងបាទអរគុណបងប្អូនតាមបងលឺជារឿយៗមកគេថាឲ្យខ្លឹមសារនៃពាក្យថាយុវជននឹងយុវជនគឺជាវ័យមួយដែលសេរីភាពយុវជនដែលវ័យមួយដែលមិនជាប់ជំពិនជាមួយនឹងរឿងលាភសក្ការៈ យុវជនជាវ័យមួយដែលមានកម្លាំងខ្លាំងសម្រាប់ចូលរួមក្នុងការកសាងនិងអភិវឌ្ឍហើយយុវជនគឺជាចលករសម្រាប់ជួយរុញច្រានសង្គមប៉ុន្តែក្នុងពេលថ្មីៗនេះខ្ញុំបានឮថារដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងអប់រំគាត់បានចេញមកធ្វើបំរាមហាមមិនអោយយុវជនឬក៏សិស្សនិស្សិតនឹងទៅចែកគ្នាពីរឿងនយោបាយហើយគាត់អោយងាកទៅគិតតែរឿងមុខជំនាញបច្ចេកទេសនិងសេដ្ឋកិច្ចទៅវិញ មកចង់ជម្រាបសួរប្អូនថាតើគេអាចកាត់ផ្តាច់យុវជនពីនយោបាយបានដែរឬទេបាទអរគុណបងសម្រាប់ខ្ញុំទស្សនៈមួយនេះជាទស្សនៈមួយខុសឆ្គងជាទស្សនៈបំផ្លាញនៅមេនតិកាជាតិជាទស្សនៈដែលមានគំនិតរើសអើងពលរដ្ឋខ្មែរមិនឲ្យធ្វើនយោបាយឬក៏ជាទស្សនៈមួយបំផ្លាញនៅគេហៅថានយោបាយជាតិ ខ្ញុំចង់និយាយថាប្រសិនបើយើងគិតថាតើមេដឹកនាំយើងហៅថាមេដឹកនាំជាតិមួយមេដឹកនាំក្រសួងមេដឹកនាំខេត្តមួយបើមិនចេះនយោបាយណាស់ណាឲ្យទៅកាន់ប្រទេសនឹងឲ្យទៅកាន់ដឹកនាំក្រសួងមន្ទីរខេត្តស្រុកនឹងតែប្រសិនបើគេយកគឺអាអ្នកដែលទៅដឹកនាំប្រទេសដឹកនាំក្រសួងមន្ទីរខេត្តហ្នឹងគឺគ្រាន់តែជាអាយ៉ងឬក៏ជាទីមុងដែលគេបញ្ជាឲ្យធ្វើអីក៏ធ្វើទៅមិនធ្វើអីក៏មិនធ្វើទៅ ពីពួកបុគ្គលទាំងឡាយណាដែលមិនចេះនយោបាយទៅដឹកនាំប្រទេសគឺធ្វើឲ្យប្រទេសនឹងហិនហោចអីប្រសិនបើបុគ្គលណាមិនចេះនយោបាយឲ្យទៅដឹកនាំខេត្តនឹងខ្លាយទៅជាទាសករបស់អ្នកមានលុយព្រោះធម្មតាយើងអ្នកនយោបាយជាមនុស្សដែលមានទស្សនៈជាមនុស្សដែលមានយុទ្ធសាស្ត្រជាមនុស្សដែលដឹងអំពីសុខទុក្ខរបស់ប្រជាពលរដ្ឋដែលរស់ក្នុងក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់ខ្លួន អញ្ចឹងខ្ញុំមានហេតុផលបីដែលប្រឆាំងទៅនឹងគំនិតមួយហ្នឹងទី1ប្រសិនបើរដ្ឋមន្ត្រីនឹងគាត់គិតថានយោបាយអាក្រក់អញ្ចឹងគាត់ធ្វើរដ្ឋមន្ត្រីនឹងគាត់គួរចេះនយោបាយអត់
hay bờ sân bờ quạt cua để chạy nhiều bay miền hạt phong thì pi chẳng bờ sân mình ao nhỉ sân mình ao sân chạy nhiều bay phong thầy coi là ná đừng làm thơ làm tây rồi bờ quạt trăm thơ làm tây pi rồi trăm là nắng mình ao miền làm tây chừng đoan thì mà thầy coi bị quạt đấy mà từ bà nắng đây chỉ phải nhà hấp ổn thuộc bong khơi chẳng đá chẳng bàn hà bờ sân chia cái cặt bờ đại rồi mới có dụng chọn cọt bọ bong cho nhiều bay đội đại ca bàn hà pram pi nẹt từng ngọn nắng ta thằng này nát cốt ban nẹt ná chỉ nẹt châu ruộng đập nuông nhiều bay bản to được tiền rứa môi tha tục ở bờ tây nắng mau đập nuông nhiều bay khăm ai chấm nuốt khăm ai sầm rạch việt nam nát cốt bị chia porot khăm ai môi nhặt cầu nắng nghe chỉ bảy nhà chẳng ôn prota cam chẳng mạnh đai không niệm ôn chỉ dụng chân mới rụp nhưng đối với bị chạy thằng hai paul pi thằng đa lắm nắng hai hai paul mới tiếc cứ nơi bên này đại dụng chân mình hiên thôi nhiều bay mình ai thôi nhiều bay mình hiên bạn ấy thắc quạt đằng hai tay mình phứ mình ai cứ mau bị miên bỏ quan mới bị chụp mình nói quạt phứ chẳng dụng chân chẳng ao nút nương khai tới chiết chiết sọ rồi có nhom bầm ra rồi bóc bớt đi rồi bóc luôn này dương miền đấy tại đây nâng cứ dương mình thuế cái chua là dương thuế đây rồi bóc dương dương miền tiếng dương mình ai nơi ba nơi cứ dương thời thì chua ra cái nơi tìm phát tất đây rồi bóc dương chung mua tại bớt đi Campuchia có vận tải cà cua cồn cà riệp chấm nâng mình miền chiết rồi bóc dương hè nâng biết tập lập tới sườn núi bon hàng tám su đẹp tôn nương san được hiệp nương bị phố nửa bên na đầy dương chưa phải chưa bao không ai ở ban đắk nông bớt đi được luôn này chế dương thẹn cho nương nâm này vô bài mùi tiết để nương ai cho đo ca lập mà đong tiết cứ có ca cấp tầm lập tầm mấy tầm đẹp họ bài nơi tầm mấy lớn nô phong nơi tầm mấy mai có hôm phong hay nương tầm mấy có phải mấy chỉ đạo nương chẳng cứ để sao tại mê đắk nông rồi bao dương cứ mình men chỉ mê đắk nông để ca pia rồi giàu không ai vấn đề cứ quật ca pia rồi giàu bỏ rồi tết quật ca pia rồi giàu nhẹ để ban mình châu mà nuôi cùng với chia rư con nhẹ phải đo liệp sạc đại quật được chứ nhóm chưa tha hai con bay nứng cứ nhóm mình ai tập tua vô ban chồng buộc cùng đất đá mình ao dụ với chân vừa để vô bài còn tái vì còn là bịa nâng rư còi dụ tập sáng nâng vì ai vừa ở dụ chân khai tới chỉ tiết con nhẹ để vô bài bỏ là tế phóng thưa ở dụ chân khai tới chỉ tiết con nhẹ sẽ được cạnh kỳ ai tinh có ba dụ chân nâng thưa rồi vậy thưa ấy có ba này chắc mà nhóm khơi mà dạ về mà chân nam chiêng chồng còi nâng khi nhiều chuyện khác đào từ nâng có từ thứ ba tạc cam dù mỗi kê chê và cháu hay có cơ thạch chê kê hay trời tiết miễn thấm để cơ thạch chê nâng khi miễn sao là thoa khóc con là ấp miễn con là thoa nâng khu luôn bỏ mát nẹ đất tây chẳng là tiêu hò chẳng nhóm cơ thà là cơ na đại dương ấp chê nè dô bài cư dương nâng khai tới chê tiết sơ co nẹ sẽ được cách nâng nè dô bài bỏ tì hay bà chỉ tu tới bằng khơi miền cái nạp bạn này dụ bài mà chấm luôn mình giới tới chỉ tu tới từ hai cái nạp bạn này dụ bài nơi sọc mài dưỡng tay tay cái bậc cát khăng sầm rập cướp cường dụ bị chôn cứ cướp cường cá kết này dụ bị chôn cướp cường ao dụ bị chôn nâng cần cầm nát từ mũi cò kẹt đạ prom nai cầm nát này cá kết được bao dụ bị chôn chẳng dụ bị chôn vì tờ bạc bằng sợi phiệp ta ôn vừa chẳng nã đã đảm bày chui ao dụ bị chôn dưỡng nhiệm một cách riêng sự công chiết riêng phần bây giờ chiết bật bạc cọt chiết thông vinh ta dương miền xa ấy tất cả dù bật chuẩn hay sống nuôi mới chiết bong trong xua đá thà ta protein môi đại miền ca ri chùm rán ạ phì vót cái băng bài tại riêng một chùm miền bị chạy tên năng xe được cách đòi mình chăm bạch miền này dụ bài răng môm tư dạng mạch vì bố chăm chạy này ca ạ phì vót dương bài tại lưu tìm mối cư này dụ bài nâng tài mà đòn nằm rong tức tân ác vì trâu tân nâng này hỏi bập ai tay lơ mốc vị chia và chai gật tê nâng xe được cách cho nó dấu bài nhưng tục anh này thôi bà ọc con mình nhóm bỏ sáy nhóm còn ở trong phía dụng cũng được nhóm bị chạy tông tân nâng xe được cách nâng dấu bài nhóm bếp thiếp xe được cách đưa chỉ rụp liền cái hơi nâng dấu bài cứ chỉ khua của bà có sân bầm mình đu rụp nơi khua của bà thế cứ mình đu nâng đưa chỉ xa phạm chân vì có thể nhập chẳng đau mê chì ải dòng rồi có vị trí tình môn kì chong ải lược tay lược chương lược chương vì bố mà nuôi đầy khí miên này vô bái cứ mà nuôi nâng cứ khí miên của bà hay vật tế mỗi đứa khí nghĩa và sân bao vật tế mùi miên tật tật miên tật đầy miên tật phải chia phô rót có vấn đề phải chia phô rót chẳng ở nút cứ khí miên cũng nứt vừa này vô bái mê đắc nôm rồi bao dương có ảnh miên chè này vô bái ấy chẳng tới cư dương mình ai thôi ơi vật tế mùi ni miên ca áp thì vọt đút lo từ rô ảo vấy đã chia đầm rơi ca đầy chia đầm đó sai đầy vật chia phô trong bàn đầy vật tế nâng trong bàn này vì thế đầy bỏ sai nâng xuân đua bóng vinh thay tao dù chân cua vư sấy khá lạc nhưng bàn lực ca phần dô là mình nâng tha sẽ thật cách cư hạ đầy chia rô viên cài đầy bỏ dương hay nửa dô bài đầy chia khu có ba bạch nhà đầy bỏ dương nâng
cứ bữa sân bà dụ chân mình chết này dụ bái cứ dụ chân nông bạc bong nơi tại nhà hỏi hay bờ dụ chân bạc bong tại nhà bạc bong mình đẻ sẽ cá bạc bong cá tổ khó trớ chân dụ chân nốt nâng khai tới tiết tiết sạc co này nhạc này dụ bái phong hay nâng ai bằng cao sừng kriêm mùi để thưa ở miền cá cá sừng lạp phô rọc mai nâng hợp chạy tràn đôi tay sầm ai môn môn thay chân nâng cái mùi để mấy ai dụ chân nâng châu ruông phương này dụ bái bán nhưng chưa tha được chỉ khi ông thuê lòng máu cứ dùng ở cam mạch thuê cho đó đi dùng miên tu rửa sáp dùng prà tu rửa sáp tử dùng miên con dùng chỉ con tử nông ca thuê cho luôn thuê để dù bay phê đại miên kỳ ham miên là nhà thô mà ham tham mình ao dương thì dây rương để dù bay phê đại dương gặp phong đại thuê ca nghĩa kỳ tha dương chiều crom chiều mình nuốt mai chân còn mọi thuê để dù bay dương thời hiên phải chăng vì buộc po rót miên ẩm nát thưa là dù bài hay phần sân bị dương từ mưa nông ba trò thạ thò một nính có ban mình chạy tháp phô rốt miên sức cho ruông thưa là dù bài phần sân bị dương từ mưa từ đây thay ca lấy một phía sức nó chia sẽ có các thể ca sở nhà nội sở nhà lấy một phía sức phô rốt sẽ tới cách nâng sức là dù bài bật trò thà bị bá lắm ban cho hạt lê ca tập tu sổ hay thà ở miên ở phô rốt nâng miên sức thưa là dù bài được chứ này à nhà thò nam mà ham dương cứ à nhà thò nó rụng lốp ba trò thạ thò một nính phong hay nó rụng lốp ba con gái chia để trò thà ba ban cho lấy khá cà phía, sẽ lấy thay cá nâng cả thể cá nhà dụ ảnh hưởng nhà tên tên phòng. Cái đời tí phí, đồng bây ai dụ chân ai thôi càng nghe bán cá lần phí ra bộ quan technology, Facebook, rồi có bộ quan màn ảnh thường công tên tên tiết nâng. Cứ bởi chìa phô rốt nâng trời tại từ chỗ rùm, quý vị phía xa thì môi nâng cả nạ ca mà ca không dùng cắt mê không cháu dùng cắt đại dương từ từ bắt nó nâng cao ngày buồn khai mỹ thổ nàn ý vì phố ấy vì phố dương chỉ nạ bắt nó rồi quát hay cao đại dương bắt nó rồi quát nâng môn nâng bắt nó quát khô xa nà quát trăng phương đi thua nô hỏi lời quát cho vậy chân bao phê vừa lý đại dương từng quý sư đạp quát là quát nâng và nì dê và to tiết hay quát thử ấy nhóm chưa tha dụ chân dương tầng ốc niên nơi tu trang và tên không ai dương nơi nông sản cát nơi khôm nâng cứ bộ quạt nơi có bài dương là hồ thế chân nhóm cơ tha mà tất mà mau ngư co mà tất mà ngay dương cua để xếp bê thư ca nghĩa chui cả nạ ca mà ca khôm sản cát rồi bỏ dương chuốc cho mối mê khôm trang sản cát nghĩa cho mối mê phung rồi bỏ dương ngọc pi cũng nứt to khôn rồi bỏ dương điếp trăm phen ca cho mối quạt hay miền bê khác châu ruông thư được cam kiếp cho mối quạt phong hay vừa tỏ mối dương thử đại sản kết mưa ca phần kết riệp trăm mưa thật táo ở vây để quạt phơi nâng trời tê rồi có quạt không nên ấy để dương chui tiệt và sân bờ phô rọt dương căn thể sự cam dụ chân dương căn thể sự cam nâng ca châu ruông áp quạt khung khung sừng cắt rồi bỏ dương vì phù khung sừng cắt rồi bỏ dương nít cứ quạt ai chơi rơi cả nạ cam cả sọc quạt ai chơi rơi cả nạ cam cả khai thấy quạt miên sức nâng ca chơi rơi sầm ai chơi rất kia tiệt chân nhung chưa thanh nít cứ chưa chậm này thì phi đây làm khán dụ chân mình cua lịch luôn ao mi đắc non khung sừng cắt rồi bỏ dương ao mi đắc non bật tê rồi bỏ dương đặc nằm đôi chi sẽ lên đáy dương ở đại cầu nhưng mà nè cho nên khi bấy dù chun ai cho luôn ban đời ca bằng ca nơi cho là na rồi bắc luồn bằng ca cho là na riêng trăm sở là riêng bằng ca cho là na riêng trăm tỷ pe thứ ba na ở quân đội phiêm này ca sắp ta quân đội phiêm này ca pro sẽ ba xa thì đã xin xin mình miễn dương từ bằng ca cho là na bằng phong rư co bằng ca cho là na đam bay cầm chặt là nam nhã thì dương bằng cao cho nó đã mấy bằng hai thai dụ chuẩn dương nít cứ chia dụ chuẩn sập cắm thời dương bàn lư nề thái dương miền nề chập dương miền tịch kiện chập dương miền cùng nứt tại nhà rồi bao dương miền thăng ngang rồi bao dương đồng cao cứ thấy nhưng chưa tha tầng bay nít cứ chia cảm kiếp tại ai châu luôn ban đôi mình chạm mạch phải lối đi vì với dương miền tu sập rồi này dương liên luôn là dương phải về tới dương miền bờ sân bờ khóa nhưng cứ tha mình chơi đó nên để chia nhung cho internet mà mong cái vô tay mà quan tâm mà quan thẻ mấy chân dương lên internet mà mong dương sai chiêu ấy dương pho bán hay vô từ cái chỗ internet cơ bản này tại bậc cà phê em quan thẻ dương trong download ấy upload ấy cơ bản này nhóm miền cũng rất phần năng bằng bà con ôn cả bộ sai dương cả bài này phần tai ôn dây thai dương ai từ chỗ room chỉ môi nâng ở nhà thơ không sừng cắt chỉ môi nâng mới không trao sừng cắt ấy same ta cái ai từ tôi do cầm đặt phần dụ vật chuẩn ấy môi có cái ai trao bạc can tha dương nâng chỉ dụ vật chuẩn từ chưa kết ca rồi bỏ kê pro cả lòng máu ôn tai từ dây thai chân cá miền cá trao bạc can ham khoát ấy pi ở nhà thơ same lạ nâng lạ dương miền cá với đại loại tọp từ nâng cá trao bạc can mà sân chưa về miền men dương thôi mất ở trên phốt pi crom dụ vật chôn là cái crom crom là cái nạp bạn này dụ bài cái riệp chom nấy mình men chia dụ vật chôn thưa này dụ bái cái ao này dụ bái thưa dụ vật chôn vinh ta dương miên cẩm nết ấy là o đậm mây ao dụ vật chôn từng o nó chênh ở phốt bia ca crom crom rồi bỏ kế hai nghĩa mà kết
phần bởi dạo chết nâng sẵn công được bảo khuôn bất bảo cót bên bạn. Mình hẹp phần là ổ quý để nhóm cơ thay dụ chân của cực tìm mũi và sân bảo dương mình khó to để sọc ai mê không trao sẵn cắt cả nạ ca mà cá không sẵn cắt đây cả lõng máu mà phải năm tiếng này chẳng vì bọc sẵn cắt năm cao bây màu bởi dương mình khó to để sọc tha táo chùm nên sợi tìm mũi. Nông hai phao thì muối nó về miền hai phao tu tì hai phao tu tì pi nó nông hai phao thông thì muối nó ấy có sân bờ dương khoal âm pi rương năng dương từ chua dương từ nỉ dê dương từ xua kê từ xua cũng nứt dương kê mình từ xua cũng nứt dương có con tay mê khum cao trai sủng cát cả nã cao mà ca khum sủng cát cao mà đa âm tiền sai hời lên và lên đại hời lên chèn cối với phú mưa khơi bộ dương đưa chỉ vô trật tục đã mưa khơi bộ dương kê hà xua về nít xua về nút kê ai liệp po dương bán con tay nhung chưa tha ca liệp quá ca bớt nơi đây chỉ ca bớt rồi thì họ thạc nhóm chỉ tu rồi sáp và tu bay cái đã qua lương của hom tây cái đói cứ tu rồi sáp nơi là tu sầm chẳng thiết bớt rồi bao nhiêu nơi đây chỉ thiết bớt rồi bao nhiêu là cực na đầy dương nơi khát khom rằng phải cho luôn thì che về nhẹ đọc lại ba nhà hà được nông phun khung chúng ta có bao nhiêu cứ dương ban bằng hai chăn kẹt mùi để thưa ai phải chịu bớt nông quạt rồi dữ บาดบาด สังเกตในนำเมียนตอบนำมันซอสวันนิติสำเร็จลมนักเจ็ดขมายส้มออกคนส้มจุ่มเรียบเรียสำหรับโลกเนี่ยเนี่ยได้จ้างเพื่อการตุ่มเนี่ยตุ่มนองมักการจอลนารมนักเจ็ดขมายส้มจะตองตามระยะอีเมล knlm2017@gmail.com หรือก็ตุ่มเนี่ยตุ่มนองตามบันไดสังคม Facebook คือមានឈ្មោះថាចលនារំដោះចិត្តខ្មែរយួនខាងជើងបោកយួនខាងត្បូងបើយើងធ្វើការប្រៀបធៀបអំពីកលបិចបោករបស់យួនខាងជើងមកលើយួនខាងត្បូងទៅនឹងកលបិចបោកប្រមូលនាមើលខ្មែរទាំងទាហានទាំងស៊ីវិលនៅរដ្ឋធានីភ្នំពេញនិងនៅប៉ៃលិនយើងឃើញថារបៀបទាំងពីរនេះមានសភាពដូចគ្នាតែយួនមិនសម្លាប់សះយួននោះទេ ដើម្បីថ្ងៃក្រោយព្រឹត្តិការណ៍នៅស្រុកខ្មែរគឺនៅថ្ងៃ30មេសាឆ្នាំ1930យួនហាណូយចូលកាន់កាប់ទឹកដីយួនខាងត្បូងបួនឬប្រាំថ្ងៃក្រោយព្រឹត្តិការណ៍នៅប្រៃនគរពលរដ្ឋការយួនខាងត្បូងគ្រប់គ្រប់រូបខំសម្ងំលាក់ខ្លួនចំណែកយួនហាណូយមានកលបិចព្រៀងទុកជាស្រេចយ៉ាងម៉ត់ចត់នៅពេលទៅជួលមកដល់វាមិនទាន់បញ្ចេញសកម្មភាពខូខើភ្លាមៗទេ វាទុកឲ្យអ្នករដ្ឋការទាំងអស់នោះពួនឲ្យអស់ចិត្តឲ្យអស់សង្ឃឹមព្រោះវាដឹងថាពួកអ្នករដ្ឋការយួនខាងត្បូងទាំងផ្នែកទីហានទាំងផ្នែកស៊ីវិលដល់ពេលដាច់ខែគឺដល់ពេលដាច់ខ្យល់អស់លុយអស់ស្បៀងឡាក់5ថ្ងៃក្រោយមកស្រាប់តែមានឡានជីបជាច្រើនគ្រឿងដាក់អូខូសណាសាប់បើកបបពីពេញក្រុងនៅខេត្តនានានិងរដ្ឋធានីព្រៃនគរ ស្រែកផ្សាយថាមិត្តជាទីស្រឡាញ់អង្គការប្រកាសលើកលែងទោសមិត្តទាំងអស់ទោះមានឋានៈជាអ្វីក៏ដោយឥឡូវអង្គការសូមអញ្ជើញមិត្តទាំងអស់ចូលមកចុះឈ្មោះតាមក្រសួងរៀងៗខ្លួនដើម្បីទៅហាត់រៀនតាមរបៀបថ្មីតាមផ្នែកតាមរយៈពេលមួយខែឬពីរខែរួចសឹមវិលត្រឡប់មកជួយធ្វើការបម្រើជាតិឡើងវិញតាមក្រសួងរៀងៗខ្លួនដដែល ព្រោះបូដោយជាប់រវល់ធ្វើសង្គ្រាមមិនបានរៀនសូត្រអង្ការលើខ្វះអ្នកចេះដឹងឡាក់ចំណែកឯនេតិហាននិងនេតិហានរងសូមអញ្ជើញមកជួយបង្ហាត់បង្រៀនបូដោយឲ្យចេះប្រើរថក្រោះឲ្យចេះកាន់កំភ្លើងធំឲ្យចេះប្រើវិទ្យុជាពិសេសឲ្យចេះបើកកប៉ាល់ហោះពលរដ្ឋការយួនខាងត្បូងកំពុងអស់សង្ឃឹមលុះឮសេចក្តីប្រកាសយ៉ាងផ្អែមទន់ភ្លន់ នឹងដល់សំរុំយ៉ាងនេះក៏លងខ្លួនធ្លាក់ចូលអន្តរយុនកុម្មុយនីសឹងទាំងអស់គ្នាដែលដើរចេញពីទីជំរកលាក់ខ្លួនដោយខ្លួនឯងមកបង្ហាញខ្លួនស្ម័គ្រចិត្តសុំចុះឈ្មោះប្រាប់មុខដំណែងត្រង់ត្រង់ដើម្បីបានទៅរៀនសូត្រតាមរបៀបថ្មីប្រញាប់នឹងបានវិលត្រឡប់មកធ្វើការដូចដើមវិញ ដំណែងរបស់អង្គការលើញញឹមទទួលដោយរីរាយព្រមទាំង ปรับกำรัดថ្ងៃនឹងម៉ោងដែលត្រូវចេញដំណើរលុះដល់ពេលវេលាមកដល់ហើយនៅរដ្ឋធានីព្រៃនគរនិងនៅគ្រប់ទីរួមខេត្តនានាមានឡានគ្រប់ធុនទាំងតូចទាំងធំរៀបចំក្បួនចាំជាស្រេច
lưu nét rát ca tiếng nu làng lán tại khuôn tổ tế chọc sập rụp hái dùn công mê ni có đất nét tô tiếng nu dốt đạ cục đạ chủ vạ tiếng o đòi bẩm bài kia chìa krom tạm phái tạm thun tạm thả nón rạ xạ lạ mới cho có lập bệnh đòi đôi kia nhàng ni ta ông ca à nà mức riêng bì dùn Hà Nội rư dùn Hà Nội riêng bì ông ca à nà mức rư mùi cỏ chìa sniết có lập bệnh đòi miễn bà phúc tài mùi sẽ bí sẽ cầm một phép xâm đại xìa nụ cậu ấy bất tử cá ngay đập rộng bì mê xa mà bân rộng buôn rối chất sập rằm mai phía trao nợ khổng sổ rộng dù đòi sman thả bất tử cá ngay tì đập rộng bì mê xa ni bàn máu đòi xa sna bà hoa rộng bò xâm đại âu tại chân này ai xâm đại âu vinh nợ bò rộng tế nọ vừa hạ đô chỉ khuyên đăng khuyên dù ở vây tăng ơ ngay tì đập rộng bì mê xa mà bân rộng buôn rối chất sập rằm xâm đại Âu cầm bông phơ bà đệ sân thà rạc cách phí nhiêu kết tử dụng nông sản thân tốt Ả Rập. Xâm đại Âu bàn tập tuôn đâm nâng chế phá lâu ca một bí chốc chây đo châm rãi ni. Tạm nợ sân kết ca bò rơ tê đà bàn tạm đàn bì rương ni. Kế bàn sơ xê bình chế thà xâm đại xìa nụ mình bàn bình chênh bà tử cam ở khơi thà xâm đại miền ca phê bùi rư sở bài rì rì rai tại bà tuy tư vinh chì ai kì chuẩn. Xâm đạch sloan slao tọa slot chìa krai linh. Xâm đạch ấn tiết xa giang khlăng ruông trăm đầm nâng bít prakat chìa plâu cá bí bà tế Campuchia chìa bần to mọc tiệt. Tại ba chìa ngủ ngứt ăn thật cả. Thế miên tờ tuôn ở vây chìa bần thai mọc tiệt tờ tờ xa. Nẹ kết xa nền ní tạm xua đánh đáo xâm đạch xìa nụ vì rương chô cháy đo chùm lại ní. Xâm đạch xe nụ rốt biết sao dạng khơi thà, xâm đạch mai à biết vừa ai xâm đạch dương trò lọc chủ căn miết tổ phú mình bàn, lạ. Rìm hạc xa triyani sau tì vòng quật nấu trong khai mê xa mà bân bẩm buồn rối chất sập rằm. Nếu thằng ngay tì bẩm bây ổ sụp hìa, xâm đạch xe nụ bàn thay bạp nẹ gà xa chết Algeri mà nẹ thà. Khi nhóm khi mình ca chạm bạch nâng chô tổ căn bà tế Campuchia tì, nhóm trâu tại thoi ở chung ngay bì bà tế khiêm. Nhóm mình trâu phép khuôn khôn ông cách cá này khmai cửa hôm đằng nụ lai. Nhóm xâm ra chất nơi bà tế khuôn tàu sạ nâu tì cọng phương dàng này bà tế cổ rê kháng chương. Rồi đòi xanh tế phép chung ngay bì bà nhá đò smốc xa mạng nì. Nói chung khai ô sư phía mà bàn bàm bùn rô chân sập rắm. Xâm đại xe nước bàn bình chế bàm nè gà xa bà tế bàn thaym tiết thả. Xâm đạch mình vô cho căn mê tổ phùm Campuchia cho đại khát. Khi bạn đang thà nào trong khai ô sư phía ní, nào phùng giáng xâm đại xe nụ. Bạn tay bắt châm riêng mùi để mình chmua thà, lìa hai Campuchia. Ngay thì đập rầm bay cả gà đá, lục xà rinh xa nâng lục chuôn bà xít. Bạn thơ đâm ná tổ căn cọng phùng giáng xong krap thoai bằng cung giêng xâm đại xe nụ trở lập cho căn bà tế Campuchia vinh. Bên nụ xâm đại xe nụ bà đề xa dạng đạch thạt, mùi khai cài mọc tiết cư nợ thang ngay thì đập rầm bay xây há, xâm đạch bài nụt nâng lộ kiêu xâm phón. Thứ đâm nà tập căn cọng phương dạng, xôm dương xâm đạch vil trở lọp chỗ căn bà tế Campuchia mà đoàn tiết, đòi ác an thả, nâng bà quân đâm náy bà mục rốt thoai xâm đạch Âu rồi hốt ốc mùi chì vịt. Bên nụ xâm đạch Âu trị ơn à, hãy tự tuôn dô prôm đòi khmien rìa rì. Xâm đại xe nụ yên tập bê cẳng đâm bê xóm lia rạch mân trái tì mùi chân chú ên lái, đã cầm bông tập phía ba chung ngư nâu mân tì bệt. Xâm đại miên bật tù nhàng sân nạch sân thả, đã xâm đại dô prôm chô tập căn bật tế Campuchia nụ, cứ mình mên mên này thả xâm đại dô prôm tập tù skoal khmai gra hôm tăng nụ tê. Tại chế bà lý căm đâm bê chế kết tí dô đô bật tế chân, hãy chế bí xe đà lô chú ên lái, đã bàn chúi bật tế khmai, nâng xâm đạch dàng tràn lơ lục lạ. Xâm đạch yên tốt đó cổng khổng pinh ở thang ngay tì bàm buôn cả nhà mà bàm buôn rối chân sập rằm. Đòi cắt tam tì cổng Hà Nội đâm bày thuở tốt xâm đạch cách dàng khlây nâu tì nụ phong. Bên nụ, nâu chùm nọt ở ca sĩ diên bố chân tông, miền kral cấp rào cổ hôm cho áo, miền bệ xong quân ruông trăm thuai bệ bố chì dàn tàu, miền sầy cổ mông khmênh khmênh. Cho rong chăm thoại bạch phá cá, miền dô thiê khmai cửa hôm, sử liệt bẹ chì ai kết sân thàn, nâng sử liệt bẹ chì sư vil. Cho chăm chì rộ bong kết tử dô, thoại xâm đạch Âu, lạ.
Lúc thuyền dân hoa bạc lãng xâm đạch rôn thuật thịa thàm cực đục. Khó bởi tây, đại khơi anh bà giá ca nâng bà đệ sân thà ra cách đó sắc có cỏ rong chăm tổ tù. Xâm đạch rìa rê thoi cao bì bây chùm hiến mùi xuân tốt tập riêng cho bì dân hoa. Ông ca có riêng xâm đạch tập tất sản á xâm hòa phù mục. Cứ cả chi đầy thơ tùm nốc lợc lưu sài. Bần tọa mọc tiết, ông ca riêng xâm đạch tập xâm phốt rong chạ đầm bài. Bếu xâm đạch riêng chô tốt đó, cà mạc có chạy ra nè rất chú cho mà thoai bằng cung thai xa túc tầng dung của cực. Bố rong chăm ta xâm đạch riêng mọc đó xung cực. Miền cà mạc có khá, lùi thoai lý khét, đàl miền cháy, nâu ẩm bơ bếp xài nâng cả thơ tử rôn nạc căm, vì xâm đạch khmai cửa hôm, mà lời chuẩn triệt khmai, đã chia cuốn trao tầng o, cầm bông tay tổ tù lạ. Xâm đạch khôi tức chất, chiếc khăn đời khơi sự thà nạc ca bèm ni. Mình tại bà nọt sao, ông ca hàm pra mình ai xâm đạch, riêng tàu na đòi sở rấy khó phí mạnh nhát rộ bó ông ca lao y. Bây giờ tích cài mau, đồng bây ai âm nạch cực cồn rộ bó ông ca mình liệt khả nạ sọp chú báp. Ông ca bàn đầm râu ai xâm đạch riêng tàu căn ông ca giả hạ bà chia chiết, đồng bây bằng hành khuôn. Nông thà nạ chia đầm náng ra thà bị bà Campuchia rồi bọc mai cửa hôm, đào chùm hoa tùm nê, nâu tì krong, New York, tăng bì chân năm bà phân phẩm buôn rồi chất sập mỏng lè. Krong ốc ca bà chùm chia ở là rực nâu ông ca giá bà chia chiết. Xâm đạch miên bàn tùl giang cửa ớt, đào miên nây chi á thà. Bà tê khmai tôi biết mình, vần tay ai cầm chặt chạc cơ bật Amerikan, để chia mà hà âm nạch lưu bì phục lục. Ở khối cốt bấm nông, đã chọn chôn một chuyên biên bà tế Campuchia rồi bỏ xâm đạch to tổ tiệt. Lạ. Chọc xôn ra gà tha đã cú ai khmá yên ni, miền nẹ đâm nàng bà tế khá. Miền chùm nuôn mùi phía bầy, đã mình đang chế bà bì sở tha nà ca bà tế khăn nông này bà tế Campuchia. Bàn tiết đai ọp ọ xa tô, nâu chốt chay đòm ở hẹ mía khlánh khlánh ni. Xâm đạch riêng trò lọp tập căn bà tế Campuchia vĩnh, cắt tam bà tế bà răng. Đói trông, sẵn nâu tì krong Paris ở mùi rìa. Xâm đạch bàn chuộp lô bà thiên này thấp đầy bà răng Valérie Giscard d'Estaing nâu thang ngay tì prâm buôn tổ lá mà phân prâm buôn rối chật sập răm. Lô, xâm đạch giêng chô đòi bà thầy Campuchia. Xâm đạch xâm ra tại mùi rìa dàng khay. Lô có thua đâm ná đòi chật ảnh đòi khí miên bì krô chì mùi ong cá thế. Xâm đạch giêng thua tơ sẵn nạ kích bà thầy đập mùi nâu thang ngay tì đập răm vì chì cá mà phân prâm buôn rối chật sập răm. Ông ca khơi anh sẽ cầm một phép rồi xâm đạch dàng được này, mình sẽ bài chất tớ tớ xa. Đầm bây bảo miên nếu ca mình bình chất ní. Ông ca tớ tuôn xâm đạch ấu nếu phê xâm đạch riêng cho bà tế Campuchia, nếu ngay tì xam giả mùi thân nụ mà phân phẩm buôn rồi chất sập rắm, nông thả nạ chia vệ chôn chân khu vô mê rút tại bà nọ. Ta ông ca chia nô nà. Nông rìa bê bây xin nằm bà bê khai mà phê thang ngay nông rộ bọp ông ca. Khmien khmai na skol tha ta ong ka chia nô nà tê. Ong ka khmien rụp riêng, đôi khmau pri bê sách. Chế prao bài kol yàng át kâm băng, át chnay pradit. Krom chao, ai khlai tư chìa krom pa de vod, át chnay kra lai pu khmai kra hôm. Đàl bằng ká đa khiu xâm phón, ai khlai tư chìa khía tư ko đa khô khẩu. Át bằng vel khu ká bà khmai sang mùi nô kô. Ai miên sư phiếp ngô ngứt on thà ká. Để cả dùa bàn trâm tại sman tại bàn ốc. Xong bây tại xong đại xe nụ, có lúc dùa cho rõ lòng dàng thuần chiêng thuần. Mới cho, nó thằng ngày thì bì mê xa mà bàn bàn bùn rồi chất sập bàn mùi. Lúc thái anh chìa phía xa bà răng, xó xa o cun ông ca à nà mức. Đôi miên sẽ kể đây chìa á thà. Bú á khắc bọt, bàn thua túc bốc mê ninh. Nâng bà mát ca tiên đà rụp khiêm, bàm tăng bà tiên bà tuân khiêm ở thịa cho tục nông phụ trâm. Này phép ẩm mắt rồi bà phố viên. Khiếm miên ẩm nọ cun chìa phê yô phép đòl ơ lô vi rạ bà rõ vi rạ nà rí này ông ca bà đê vọt tầng nụ nà. Đại bàn lúc liêng rụp khiếm ở rụi phót bì phố trọng nì. Hai đại thơ ở khiếm miên ni tệ xăm bà tìa vinh chùm phố múc bà vọt tạ xa. Đức chân này xâm đại xe nộ bần đào khuôn ở chanh bao ông ca. Đã nức tâu cú áo yên khma, chứa kháy lên. Lúc bà tế Campuchia, miền cầu ấy sụt buồn nó ông ca giả hạ bà chế chết, cứ bà tế khmai, bàn xâm rạch, bình lệ khả nạ sụp cho bạp ông ra chết. Đói xa bà hoa chứa sở thà bố, sụp tại ông ca chanh bình chia, ở xâm đách.
ប្រមូលព្រះរាជបុត្រទាំងអស់ធ្វើមេតុភូមិនិវត្តចូលស្រុកខ្មែរវិញលុះព្រះរាជបុត្រទាំងឡាយនោះចូលដល់រាជធានីភ្នំពេញជួនជុំគ្នាស្រេចបាច់ហើយអង្គការក៏ចេញបញ្ជាបំបែកព្រះរាជបុត្រឲ្យទៅធ្វើការរួមទាំងបង្ខំដោយប្រជាជនទូទៅទាំងប្រទេសដែរដូច្នេះព្រះរាជបុត្រក៏បានស្លាប់អស់ជាច្រើន องค์การเจงบัญชีบังคับให้สมดัชเสียนุเพื่อเปียสมเลียเลงปีมุกดำไหนประมุกรัฐขมายในขนมขายมีนามาปั้นประมุนร้อยเจ็ดสิบประมุยสัวให้โดยมนุษย์บัญชีองค์การมินสำหรับเสียนุชลายองค์การเรียกซาสมดัชเสียนุตุกเพื่อจีนุยนำไปเตะเตียงประเจียจวนขมายดันเอาสไนหาสมดัชเอาต่อตัดเตียน อารมณ์เนียงเป็นสุดาจิตติกรุปรับอ่านจำทรงแสดงการอ่านเรื่ององค์การเจียโนนาหรือบ่หรือเยี่ยงหรือเนสไรกิมชิอุ้ยแต่เป็นสัญจร nhằm ngày cáo nhằm nâng lợi dụng mà mình tỏ án nấu chung phúc tí đọc mùi bà nấu tùm phố tí bài sập bay bà nà nâng riêng rớp ông phí chung ngol rồi bỏ bỏ rớt tên nha nha chung phố vật tầm miến này ông ca hai con dù thiê khmai gà hôm chạp chong phân hệ nghĩa tút hà đất xã hạ phiếp sô viết chì riêng chú bỏng rớp ngay nít nhằm xong hò cun lộc đề niếng là tam sạp nâng chung riêng đi bà Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn